ho. Ole, bat vela ho. Unani lo ho. Tuni somat ke bhai iskule muji pi ta ta kun dune ta ho. Nehe ma so nai tha ne ta school ave pule mati. Biji pi se ka phiri lo ne. Ko pia biji la pili po. Thang ka chini lo kan ma tik lo ho. Da de ho. Bo pe bang lo je ho. Kadang ni Dr. Ruplin Opipi pinina le tuma phana da ngajo pha theke TD10 la pen TD16 Ingprim osumara tum envek nang jipu tham kachini jipu TD Ingprim ke tetanus la pen diphtheria ko phere me me akiso pen kachipa jogji mate kachitan ben unji a phansi kaselam tetanus ake so leke long lo pulo tang te ang thek phere me la ingho adu ke do ang si kache keng ha jog ingho jimpun edata thek mate isu chi kor hetta thek English salam pen ke lock job lo la pen irie king na chekeng lap ta the la pen e bangan pum ta chekeng hak ta the titena sa ke sole ke long ro pulo tang te chipam me the la pen diphtheria ke eche the ke ba to war mate respiratory system along si paheno lap titi elang joy pen ke cheng lo eche the ke ba to war mate engfor mate lang san ta paheno lap ta the la si lahai ka phere me ake so pen chipa jogji apa TD10 la pen TD16 Ingprim osumara tum phan kipi kenangsot TD10 bukan nikan ke bartao sumara tum phan kipi ji Ingprim lo la pen TD16 bua bangke nikan kre chok artao sumara tum phan kipi ji Ingprim lo Som prim lati milang ma ka pitu ma phetum dulu ma. Wala si kamar khalo ne tala si. TD10 la pen TD16 ke kimi Ingprim kalilo aprang menta to bom lo la pen komat ne ari cherot app komat ne sisa chat sak app komat ne konna ne chingkoi tam app posita me TD Ingprim ke pibelo la pen sarpi mara tum osumara philia hot posita me TD Ingprim ke pipilo la pen osumara me ha theklok posita me arta ninkan isirai beng arta ninkan hini rai beng la pen arta ninkan ke thom rai beng hota TD Ingprim ke pipilo la pen puthot non ninkan cap arta la pen arta ninkan krechok tuma phanta TD Ingprim kipi kenangsot lo Nono kowe usumar awa pranisen mola son prim en pen usumar atuma kalihok dojima. la so Ingprim kipi pen arnisi nini la Ingprim kipi atimalong so dak ta thek mate hirthi rui anta dokok ta thek la pen erhang ta thek la pen aphuso hui ta thek bonsita kana hok thedum ke ave la pen tetanus la pen diphtheria ko phere me akiso pen chapa jokonji Totan te osumar ningkan ke barta tum TD10 kachipi ji aphan la pen osumar ningkan kre trokarta tum TD16 kachipi ji aphan chisik bomna Da ho chi pi aphan na da ho chi ke kru pi da. Kardom Nilimen ke Dr. Clementeron ke District Immunization Officer West KarbiAnglong Assam. Pini neli nalitum angno TD10 TD16 vaccination of utha kanjaji eli minghanglo las maksua TD vaccination tetanus lapen diphtheria kesu kachidanji apansi sarkar atum salam lo labangso TD vaccination ke RBS ke team do full tin along dampo alang to apansi daito pidadlo sarkar pen labangso vaccine ki pija pan TD10 ba TD16 po bangke nang matha unang ne TD10 lake osomara tum nikan cap aparman la pen TD16 na bangke osomara tum nikan kretro aparman si selam pilo la pen la bangso a vaccine ke la tetanus sakisu kachedan ja phanlo isi bangke tetanus ke lage phereme ke sulo moniratum labangso tetanus api unlo polo tangte Clostridium tetani api unlo polo tangte labangso api ke muniratum a sistema makse phalang nu apo si mane chekedong weng po chune junun e po ke labangso ang hota hip tip po lasi labangso achi theke nun e pen si muni thilok teti an phere me labangso tetanus api ke long le long do pik lasi isi ke a bemar ke lalo la pen
diphtheria po bemara bangke lage ang hupen danglok ache thok ka kisu itum tonsillitis ta kisu pudo tetanus a podla tonsillitis osumara tum do munitum kelong do lapun diphtheria a kisu a podla lapen ako laryngitis pudo lata la sonlo larynx pulotang te alama bedat tadi aseku yutu tadi lapan achithe wang unde tadi pharyngitis sabangke labangke muni tum pas ibara tadi hayakiso anta diphtheria akiso porlo diphtheria kiso ke gute circulation longta phalang noet organ tinta phalang noet tadi heart ta phalang noet tadi heart da avibong da pomatsi kanwarat po avibong ta nasi labangso kiso tetanus la diphtheria akiso pen job nangji pusi sarkar tu mathasi labangso TD vaksin ke semarlo se labangso vaksin ke akin ni kali labangso vaksin ke TD vaccination la ke sarpimaratum aphilia hur tai hini long la sarpimaratum TD1 TD2 pudo pen TD booster podadu la se sarpimar aphilo polotang te sarkar apen ke nelitum ke kipilo sarpimaratum panke an konger tumta jonmo papen rui throk lo polote kilong lo lage rui kya ko hudlong ko labang so sinke ne pentavalent po amen pen nasi phere nangne labang so vaccination upor TD vaccination upor ke muni dafana kapasung ya pasu thang dawe laben nang litum la vaccine chipi dat pen ke nang liria long ki Ingprim di piat hai sodak tahai air hang tahai ba air edet tahai lapen cipidet pen ajo fuso tahai ba kisuman atunge futa sosedet tahai nasi ka phere meme pobosu thang tawe lada an ongdo tumke nel phana julo oso bedet di malho an mathang ne donatum la so vaccine TD vaccination bangke oso pe komia panjali lage la bangso tetanus dan diphtheria akisu pen kecedanya panca asi matha nangne komjuri ti la cipida ke usomaratum komjuri dat ke kali latum apran ski methuji usomaratum apran mepo lopohiun po kapasia kisota latum kompo la pen tetanus pen ke latum jopo panse ni nimje chalo kadam